Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa abdih, wa ala alihi wa ashabihi min ba'di, amma ba'du. Tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki, jemaah subuh yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddi adecengeng loppo. Siddi adecengeng loppo parellu isukkuruki ladde iye ele'e. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memilih kita untuk menjaga salat lima waktu. Ako bahasana dalam akidah itu ahlul kiblah. Orang yang selalu menjaga salat lima waktunya. Ini suatu nikmat besar. Dalle loppo. Nasaba magai orang yang termasuk ahlul kiblah, orang yang menjaga salat lima waktu, itu mendapat penjagaan Allah Ta'ala secara istimewa. Ijagaki Puang Allah Ta'ala. Misalna, mabbere jama subuh ki masigi'e. Aga napo Nabitta dalam riwayat Imam Muslim, makkeda Nabitta, "Man shalla subha fi jama'atin fahuwa fi dhimmatillah." Nigi-nigi tau mabbere jama subuh, maka orang ini berada dalam perlindungan Allah. Ijagaki Puang Allah Ta'ala. Makanna salah siddi raja yang terkenal zalim. Magitosi nakkeda tau iye terkenal zalim, nasaba mega sahabat nuno. Tapi iye raja yang bernama Hajjaj bin Yusuf. Akko melo'i muno tauwe, akko melo putuskangngi satu hukum kepada seseorang, natania deceng-decengngi. Akko alena lo putusi. Makkeda ero onnangnge tauwe mabbere jama subuh ga? Akko makkeda tauwe nasa iye, wita onnang mabbere jama subuh ki masigi'e, maka Hajjaj bin Yusuf tidak berani memutuskan hukuman mati kepada orang tersebut. Nasaba mage naseng, akko engka to mabbere jama subui, maka akko yewai Puang Allah Ta'ala yewa. Mannessa napo Nabitta, orang yang sholat subuh berjamaah, dia berada dalam perlindungan Allah. Makana ko mabbere jama subuh ki, tiba-tiba engka to lo mewaki sisala, nakkade-kadeki, aja natewe. Nasaba mage Puang Allah Ta'ala newe itu tauwe. Iye. Engka bokkinganna Puang Allah Ta'ala tennanni. Aja natapaduliwi. Kecuali akko de' tayaki siba janci-jancinna Puang Allah Ta'ala. Mappakkoro toniro bukan hanya dijaga oleh Allah Ta'ala. Makkeda ijagawi supaya de' to sisala. Bahkan yang luar biasanya, orang yang menjaga sholat lima waktu, Pak, Ibu-ibu, termasuk ahlul kiblah. Itu Allah Ta'ala jaga imannya sampai mati. Nampa tu mega ladde haddese yang membahas tentang orang yang menjaga sholat. Salah seddinna dalam riwayat yang sahih, makkeda Nabitta, "Man hafadha 'alaiha kana indallahi ahdun ayyadkhulahu Allahul jannah." Nigi-nigi tau najaga tongeng-tongengngi sempajang lima wettue, maka Allah sendiri yang berjanji, pasti orang ini nanti akan dimasukkan ke dalam surga. Berarti, akko tajaga sempajang lima wettutta, jaminatta mati dalam keadaan beriman dan masuk surga. Dotanaiki, Pak, Ibu-ibu, engkaga to kapere tama lalenna suruga? Menurut akidata, semuanya mengatakan de gaga. Makanya orang yang ahlul kiblah yang menjaga sholat lima waktu, insya Allah mati dalam keadaan beriman. Sampai-sampai napahangi setangnge, akko majjanci Puang Allah Ta'ala tidak mungkin diingkari. Sampai-sampai dalam riwayat Imam Muslim, haddese'na mannessa sohe iye. Menurut para ulama. Nasaba nampa engka saga tau berani mendoifkan hadisnya riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Siddimi panrita namo ero reke magguru tomiki perpustakaangnge. Sehingga dia berani mendoifkan, ada sekitar saga lima ulolongeng iya. Nadoifkangi, padahal riolo luar biasa mereka mencari hadis itu. Iya. Jadi, makkeda Nabitta, "Inna syaitan qad ayisa ayya'budahul musallun fi jaziratil Arab. Walakin tahrish bainahum." Makkeda Nabitta, sesungguhnya syaitan itu sudah berputus asa. Angkat tangan nih, de ullei godai iye tauwe. Aga sebabna de nulle godai? Tidak mungkin orang yang menjaga sholat akan menyembah syaitan. Artinya setangnge, ai, ndak mungkin orang ini syirik. Tidak mungkin nasembaka. Iya. Nissengi setangnge sehingga putus asa. Bayangkan nih, setangnge nabawa pun putus asa, tidak mungkin orang yang ahlul kiblah, orang yang menjaga sholat lima waktu, mereka syirik. Tidak mungkin menyembah setan. Tapi setangnge canya makkeda nabiarkan mi tau, de tau massempajangnge de nagodai, tetap nagoda. Aga, walakin tahrish bainahum. Tapi setangnge senantiasa berusaha untuk tahrish, memecah belah to massempajangnge. Napasisala to massempajangnge. Iye jama-jamanna setangnge. Makanna jangan sampai taddampengi kapung engka tau namo majjenggo-jenggo. Tiba-tiba napedangi Pu Imang syirik ko Pu Imang. Padahal iye Pu Imang ifung depa nasempajang tauwe. Engkani tu dah kasi kero. Alena mappassalawa kadang. Cenya bawang ahli masigi, alena jaga masigi supaya moni, supaya massempajangi tauwe. Kadang engka lalo kasi Pu Imang, alena tona bang. Alena naponi masigi e. Alena tona manteji imang sempajang lima wettu, yakkeda lalo si syirik. Berarti iye tauwe fung lebih semangat daripada setangnge. Apa setangnge putus asa nih. Alena semangat mopi, nakkeda mopi syirik. Terbayangkan nih, Fung, orang yang menjaga sholat lima waktu, ijamiki Puang Allah Ta'ala, pasti tama ke surga. Karena sholat ini menjaga keimananta. Nampa tu napo panritata, "La nukaffir ahadan min ahlil kiblah." Kami tidak akan pernah mengkafirkan satu orang pun yang termasuk ahlul kiblah. Ahli sempajang. Ako makkedai, anu je Ustaz, ahli sempajang tau engka matotu tersesat, ya, engka metto hu kada tersesat, tapi tidak sampai kepada kufur. Iya, taddampengika. Engka matotu passempajang tama neraka, engka. Cuman, de' to nametta pappada to de' nasempajangi. Iya, engka leppa pun neraka engka. Nasaba manessa riwayatna, riwayat Imam Bukhari engka, riwayat Imam Muslim engka. Engka to kasi tame lalenna suruga. Iya sala siddi alebbirenna bere jamae, tapi jarang mopa nabahas tauwe. Iya tauwe tamani lalenna suruga ahli masigi. Ahli puasa. Maka iya tauwe wettunna tame suruga na lo sappai anggotana kasi ero ki masigi ini tariolo. Sisenna nasappa, nasappa, engka nalolongeng, engka to de' nalolongengngi. Makkutanai, "Ya Rabb, aina ashabil ladzina kunna nusalli ma'an?" Eh, Puang, tegani ro kasi anggotaku riolo sibawaka massempajang ki masigie. Sibawaka massempajang berjamaah. "Aina ashabil ladzina kunna nasumu ma'an?" Tegani ro kasi pada buraneku riolo sibawaka mappuasa ki uleng Ramalangnge. Degaga ulolongekki suruga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkaki neraka. Akhirna iye tauwe pun nasappa ero anggotana ki neraka, napattama to lalenna suruga. Inilah yang disebut dengan syafaat orang-orang soleh. Jadi tongeng engka tu kasi tama neraka, leppang yolo. Tapi messu mua, de tona metta ladde. Engka memmengerangi. Makanya lo pannesse pung tauwe tama suruga tu, naseng panrite nasingkai dua mi bawang jalurna. Yang pertama jalur rahmat Allah. Ako pammasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Aja natabahas si maluanna luar biasa. Dan yang kedua jalur syafaat. Ada syafaat Rasulillah, ada syafaat Al-Quran, ada syafaat orang-orang soleh, ada syafaat orang yang hafal Quran. Iye mi lalenne. Iye. Adapun reke makkeda, "Aku massempajaki, tamaki suruga, Ustaz." Iye, nasaba jancina Puang Allah Ta'ala masuk dalam kategori pammase. Nasaba aku meloki pumandalkangi sempajatta, aga lo yandalkan? Takabberetta na bawang, yenggarang mopi kuncing otoe. Mega, aga je asenna de'na sukku, adecengetta, tapi tu jama mui kasi'na. Makanya orang yang menjaga sholat lima waktu, maka insya Allah ijaga teppe'na ki Puang Allah Ta'ala. Aja natagoya, Pung. Mannessa riwayatna sohe. Anu je Ustaz. To Ustaz to je ro naseppowi makkeda i tauwe siri i. Kufuri. Apa yang dikatakan Ustaz Utsa sekarang, Pung, ataupun pemahaman yang ada cocok majikna. Imam Syafi'i saja mengatakan, "Kami tidak mengkafirkan ahlul kiblah kecuali dua orang, dua macam orang." Engka dua rupa to naseng. Salah siddinna yang berakidah mujassimah. Tapi mujassimah di sini pun napappadai Puang Allah Ta'ala sibawa makhlukna. Ini namanya mujassimah. Maka de engka tu limanna Puang Allah Ta'ala pappada limatta mappake modele'na. Ah, ini sudah kufur. Nasaba manessa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laisa kamitslihi syai'." Ero Puang Allah Ta'ala de gaga padanna. Itu kalau kita bahas, Bung, ada dalam bahasa Arab ketika menggunakan kaf tasybih, berarti keserupaannya itu agak mabela-bela cedde. Ada tidak pakai kaf tasybih, langsung diserupakan. Berarti keserupaannya memang agak mirip. Terbayangkan nih, dalam ayat ini pakai kaf tasybih, artinya makhluk yang serupa dengan Allah, yang mendekati saja tidak ada. Apalagi mau serupa beneran. Makanya sepakai panrite, maka di siapa yang menyerupakan Allah Ta'ala dengan makhluk, kufur. Tapi makkukkue, Pung, tatane tauwe, de tu gaga makkeda Puang Allah Ta'ala serupa dengan makhluk. Palingan ada yang mengatakan Allah punya yad, punya tangan. Tapi tidak sama dengan tangannya manusia. Tidak sama dengan tangannya makhluk. Palingan mappakromi. Artinya tidak jatuh sampai kekufuran. Nasaba de napappada Puang Allah Ta'ala sibawa makhluk e. Makkeda umum nasab beda. Gitu. Sekarang ada orang ahli sempajang, ahli sholat. Tapi nakkeda, "He, iye syirik iye tauwe." Magi tosi, jokka marillau-rillau ki kuburu e. Pu iman naseng, ustaz lalo. Nah, sekarang utaneki, Pung, kita yang datang ziarah ke kubur, berdoa di sana. Hukum asalnya apa? Hukum berdoa di kuburan sunnah. Ako massero kuburuki, dega tello doangi tomatoatta. Napo Nabitta, "Fas'alullaha tatsbit," arillokoki Puang Allah Ta'ala supaya iya tauwe kasi ikuburu e yalengngi kemantapan menjawab pertanyaan Mungkar Nakir. Berapa riwayat? Dalam riwayat Imam Muslim, Nabitta mattasbihi wa takbir ketika menguburkan jenazah Sa'ad bin Mu'adz. Riwayatna sahih. Itaneni ero ustaz imangnge, jokkaki massaro kuburu, marilloki ga ki kuburu e? De. Berarti tidak sesuai dengan yang dituduhkan. Akko jokka mettoki ki kuburu e, tiba-tiba makkedaki, "Eh, Puang, idi tu rennunga kasi alekka berra sikarung." Akko mappakke jokka marilloki kuburu e, Puang, ai namo idi makkedaki siri to. Atau jokka ki pong aju e. Nataro mega kero anunna, napa marillo kero punnana. Naseng engka pajjagana, naseng dari naleki dui, naseng ulaweng. Marillowi kero, makkeda matoki siri. Tapi iya kasi tau lo jokka kuburu e, makkedami nello doangemmi kasi, aga asenna, tomatoanna, nello doangemmi usta-usta ero matewe atau wali-wali e. Dan paling ininya pun itu mereka mengatakan, "Ya Allah, talekka kasi tamudahkangi hajakku nasaba marillo doakka ki kuburu'na iya kekasitta e." Itu namanya tawassul, Pak. Tawassul dengan kedudukan, dengan amalnya orang-orang soleh, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Riolo, dulu, perbedaan tawassul ini hanya masalah furu'iyah, dalam masalah fikih saja banyak. Tidak ada sampai kepada akidah, sampai mengkufurkan, degaga. Tiga imam madhab mengatakan kebolehan tawassul, baik kepada orang yang hidup ataupun orang yang mati. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, dan Imam Maliki. Satu madhab namanya Imam Ahmad mengatakan boleh tawassul kepada orang yang, apa namanya, hidup dan yang mati, tapi itu terkhusus kepada Rasulullah saja. Kepada orang soleh yang lain tidak boleh. Begitu saja. Tidak ada yang mengatakan tawassul kepada orang yang soleh yang sudah meninggal dunia kufur. Degaga. Waleki gambaranna, Pung. Ada satu ustad, kita kenal ustad ini soleh, kiai lah, aja na ustad. Pak mega ustad. Aku kiai jarang muah. Engka kiai tita makanja ladde iya tonne. Akhlakna membuat kita terkesan. Ada-adanna maka kanja yang kelinga. Maka kita datang kepada orang soleh ini. Wettunna tuo. Makkeda, "Pung, minta tolong ka kasi'na tello doangekka supaya iya siba keluargaku sehat-sehat ka. Apa iya cedde-cedde kasi'na kennaki lasa." Sekarang utaneki, Pung, merillo doa tilloi iya kiai iya mello doangekki aga saba'na? Nasaba amalanna makanja. Amalanna makanja. Namo to peminungnge, wedding to nakka limanna marillo doang. Iya, tapi de' nilloki perinungnge nasaba irisseng. Orang yang memakan makanan haram, doanya tertolak. Iyakini, iya adecengenna kasi iya Pak Kiai makanja amalanna. Maka disebabkan karena amalan, maka kita muliakan dia, kita minta doa sama dia. Akko mateni, Pung. Kita datang juga kepada Allah, tapi yang kita sebut-sebut amalnya juga. Eh, Puang, mudahkangngi kasi itongnge punnaka anak e, nasaba marilloka ki kuburu'na walitta. Adecengenna kali Sidenreng. Adecengenna matoi teppu. Senya makkeda, "Eh, Pak Kiai, kali Sidenreng, lekka kasi anak. Marillona depa gaga malekka nulle idi wedding talekka." Degaga mappakkoro, Pung. Semuanya dengan amal kebaikannya. Bahkan makkeda panritae, orang yang hidup di dunia, Pak, dengan orang yang hidup di alam barzah, itu lebih macawe i, lebih dekat itu orang yang hidup di alam barzah. Iya. Tasengammani tidak ada kehidupan setelah dunia, ada namanya alam barzah. Iya, alam barzah fu taddampengi ka, itu lebih lama daripada alam dunia. Imam Syafi'i, aga ettana monro ki linoe, 53 taung. Iya, makkukkue 1200 taung lebbi tuo di alam barzah. Imam Nawawi, 40 mi taung tuo ki linoe. 600 taung tuo ki alam barzah. Ite. Artinya aga? Orang yang kita tuduh syirik, de sebenarnya prasangka attami. Memang kalau dia kerjakan minta langsung ke kuburan, baru syirik. Iya, de saja. Tatanemi pung orang yang berziarah. Yang penting passempajang mua. Apa mega tu massiaro de nasempajang. Iya. Tatanemi passempajangnge, jokka ko masseru kuburu, ki kuburu'na iga je asenna. Abdurrahman Wahid, Gus Dur. Apa pura toka karo 2 taung sitengnga magguru kasi daerah Jawa Timur. Memang namo tette 2 wenni mega to masseru kuburu ki kuburu'na Gus Dur. Iya, magi tosi na mega to sero kuburu'na kero, nasaba hura banjir. Ero kuburu'e tarakka maneng lise'na, termasuk Gus Dur, Pak. Bu, nero wettue Gus Dur de gaga siddi mu anuna hancuru. Masih utuh jasadnya. Sehingga ilemma pemeng keroni ro monro makkeda tauwe wali ke-10. Namo tette dua wenni engka to mega to masseru kuburu. Wita sendiri iya. Nasaba engka anggotaku koro mabbalu 24 jam de natutui. Tama matoka masseru kuburu wita, oh, mabbaca Yasin ni. Aga salana mabbaca Yasin ki kuburu e? Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Riwayat Imam An-Nasai, dihasankan oleh ulama. Bacalah surah Yasin ke atas orang yang telah meninggal di antara kalian. Engka makkeda sakaratul maut, engka to makkeda mate. Dega masalah, khilafiyah. Tatanaiwi, masseru kuburu ko, aga millau? Paling makkeda millau ka ki Puang Allah Ta'ala supaya pantaji pakkapala kurangi kasi anakku. Aga napau ki Puang Allah Ta'ala marillau. Canyaki kuburu e. Iya. Jadi hanya sangkaan ta saja, inilah yang membuat kita terpecah belah. Cocok maneng moje. Ako makkeda engka to napappada Puang Allah Ta'ala siba makhluk e, kufur. Sepakat ki. Tapi makkeda mato de. Makanya kita tidak berani mengkufurkan orang. Apalagi ahli sempajang muah. Begitu juga orang yang ziarah kubur. Itanaiwi, ternyata apa yang kita tuduhkan tidak sesuai dengan kenyataan. Berarti de nakufur tu. Makkeda lalo Nabitta, iya bahayane menuduh orang kufur, Pak, bahaya ladde tu. Itu kembali sama kita. Riwayat Imam Bukhari, "Idza qala ahadu, man qala li akhihi ya kafir." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau napedangi pada buranena ya kafir, kafiri no tu. Syirik no tu. Makkeda Nabitta, "Faqad ba'a ahaduhuma." Maka salah satu di antara dua orang ini kafir tongeng itu. In kana kama qal, wa illa raja'at ilaih. Akon cocok ero napauwe kafir tongeng iye tauwe. Maka iye tauwe kafir, tapi akko de nacocok natuduhkangi kembali kepada yang menuduh. Namo majenggo-jenggo ko nakena tokko. Ite rewe pe maki idi. Makanya hati-hati, jangan mudah menyalahkan, mengkufurkan orang tiba-tiba. Itoki ki Puang Allah Ta'ala rewe ki idi. Makanya intinna, orang yang menjaga sholat lima waktu, insya Allah ijaga ki Puang Allah Ta'ala. Ijaga teppe'na. Tapi taddampengi ka Pung, ako berani ni selai sempajang lima wattutta. Jangankan ahli masigi e, ustaz kiai e, bahkan Nabitta nabawang angkat tangan. Ako dena tassempajang, ai, namo Nabitta angkat tangan tona, siddi menit tahara pammasena pada Puang Allah Ta'ala. Manessa riwayatna, riwayat Imam Muslim. Iye engka siddi mayat dibawa mau disolatkan di depan Nabi. Iye Nabitta nitana ero to matewe ro, nisseng makkeda de nassempajang i tauwe. Mundur Nabitta, Pak. Mundur Nabitta, Pung. Nampa nasiro sahabat e maju manteji imang. De nelo Nabitta massempajangengngi. Aga sebabna? Makkeda panrita, cenja to makkeda iye tauwe kafere i, tetap mi selleng, nasaba nasiro mi Nabitta sempajangengngi sahabat e. Cuman orang yang meninggalkan sholat, ijanci ki Puang Allah Ta'ala, tama ko neraka. Jancinna Puang Allah Ta'ala. Aga dalilna, Ustaz? Tabaca na Kurangnge. "Ma salakakum fi saqar?" Magi tu mutama neraka Saqar? Aga napau? "Lam naku minal musallin." Deje to massempajang riolo e. Berarti orang yang tidak sholat, dia memasuki neraka Saqar. Iya Nabitta de nelo petabbrakangngi, Pung, antara sholatnya dengan janjinya Allah. Masa Puang Allah Ta'ala melo yewa? Akko na yassempajangengngi ki Nabitta, iye tauwe bisa diampuni, bisa. Tapi de nelo Nabitta. Bagi tabrakangngi antara sholatnya dengan janjinya Allah, ancamannya Allah. Makanya hati-hati ki, jangan sampai engka keluargata meninggalkan sholat. Bahkan engka lalo riwayatna, Pung, riwayatna, riwayat Imam Ahmad ada, riwayat Imam Muslim ada. Makkeda Nabitta, "Man tarakas shalah faqad kafar." Nigi-nigi tau nasalewi sempajangnge faqad kafar, maka sungguh dia telah kufur. Dua pendapatna panritata. Imam Ahmad mengatakan orang yang meninggalkan sholat dengan sengaja kufur. Imam Ahmad, iya. Kemudian tiga madhab, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi mengatakan dia termasuk fasik, selleng mopi. Tapi dengan satu syarat, dia meninggalkan sholat masih merasa berdosa dalam hati. Nissengi makkeda salaka. Sholat ini wajib, tapi de' ujamai madosaka. Yang bahayanya, tidak ada khilaf, tette'i kufur. Ako makkeda, "Ai, de'na nawajib ka iya massempajang." De' tona sempajang tapi. Jadi makkeda, "De'na nawajib sempajangnge ki iya." Tapi iya tauwe de' meto nasempajang. Naingkari kewajiban sholat, sepakat panritata ini orang kufur. Tapi ako engka tau fong aja tosi langsung takufurkan. Engka je nasa kero wita. Janggo-janggo nasa ahli masigi fu imam topa, mattarika topa. Manengka napo nasa makkeda iya de'na nawajib sempajangnge. Engka to tu tau fong makanja irita, memang makanja ahli masigi. Bahasana makkeda de'na nawajib iya sempajang itu. Tapi massempajang mui. Iya, aja tosi makkeda syirik ko de', maksudna ero, iya massempajaka canya karena wajibna, tapi karena kebutuhan, wapparelluang mettoi. Nasaba kalau kita hanya menganggap wajib, Pung, ai, asalkan massempajaki selesai ini. Namo istighfar re, iseletoni matteruni, tettong. Padahal sunnah istighfar, de'ga khilafna. Tapi hurata massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ai, langsung ni tettong medde. Nasaba mage, kita anggap ini hanya kewajiban saja, asalkan gugur selesai. Tapi orang yang menganggap ini bukan hanya sekedar kewajiban, tapi kebutuhan. Nasaba magi nissengi sejauh mana saya memperhatikan sholatku, sejauh itu juga Allah akan perbaiki kehidupanku. Napakanjaki sempajanna, Pung. Sholat bukan hanya sekedar wajib, tapi ini karena kebutuhan. Sebenarna, ako makanjai sempajatta, de' to leppa neraka, Pung. Emi tu solangiki, nasaba de'pa namakanja setengah-setengah mopi sempajangnge. Iye, itu sempajangnge itu ako meloki beddalami tongeng-tongeng, di situ mi puncak kenikmatan. Nakale taddampengika berhubungan suami istri. Nakale nyamenna. Magi beranika pauwi, nasaba Nabitta naalamiwi. Maccarita Aisyah dalam riwayat Imam Bukhari, satu wettu naseng Nabitta mabbenniki bolae. Artinna biasanna engka jataku. Maka ero wennie utajengngi Nabitta, hurana massempajang issa utajengngi supaya bahasata nakebbi-kebbi ka magai. Maka de eloni tu. Tapi naseng massempajangngi Nabitta sampai bosaka mattajeng matinroka. Moto tinroku naseng he massempajang mopi. Padahal meloni subuh. Artinna aga, Pung? Nikmatnya bermunajat sholat kepada Allah Ta'ala ternyata mengalahkan nikmatnya pengantin baru. Sampai Nabitta nallupi benena. Bahkan engka riwayat makkeda boro ajena Nabitta massempajang. Tapi tetap mi massempajang lettu mendekati subuh. Aga tandanna, Pung? Ini menunjukkan nikmatnya sholatnya Nabi mengalahkan sakitnya kakinya yang bengkak. Saking nyamenna sempajanna Nabitta, de' napeneddingi peddina ajena padahal boroi. Akko idi maga tasedding. Nampaki nakenna asam urat, ai makkadereni, tudanni. Nasaba magai, ipeneddingi peddina, cennya nyamenna sempajangnge. Yena melo isappai nyamenna sempajangnge. Iye. Nampa tu engka ayat Akurang, mappa yang kelinga, tapi terkadang de' dipahang. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sholat itu dapat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Akko makanja sempajammu naseng musale tu jama-jama sale. Sehingga makkeda panritata, akko meloko mita lise'na sempajammu, itawi jama-jamammu akko hurako massempajang. Makanja ga? Akko makanjai jama-jamammu, maka makanja montu sempajammu. Tapi akko maja jama-jamammu, depa tu namakanja sempajammu, pakanjaki si pemeng. Karena memang itu pengaruh, Pak, Ibu-ibu. Tapi sholat tak bisa mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Ini bisa terjadi, taddampengika, telolongeppi nyamenna sempajangnge. Akko depa telolongengngi nyamenna sempajangnge, tette mato tajama jama-jama sale. Contoh, parinungnge. Engka to minung, Tatanai pung. Magi tu je minunna. Musessemi alemu wita. Pura ko minung tengnga benni, mallalakko mallala taggappa ulummu kada ki batongnge. Kada buakko ki selori'e. Engka lalo wita pung onna wenni ki Facebook e matinro ki selori'e, engka waina, to mabo. Sessana irita. Kada siruntu ko pada buranimu atau bali bolamu, kada sijagguru ko bahkan sigajakko. Tama penjara 15 tahun. Magi mau pakketuna? Aga napau. Akko huraka minung manyameng useddi pappada ko luttu, luttuka. Tapi nyamenna mi cinampe, Pung. Jadi dalam maksiat itu juga ada kenikmatan. Engka tu nyameng ke tu, nalolongeng. Akko mattongeng-tongeng itu, jamin nalolongeng ero nyamenna. Iya. Dalam perkara mubah, itu juga ada nikmatnya. Engka nataro Puang Allah Ta'ala nyameng. Anatta lalo ikaddoi. Tidak ada nafsu sama anak. Tapi ikaddoi manyameng isedding. Ada kenikmatan di situ. Dalam setiap amal ada nikmatnya. Mappakkoro to ko to massempajang. Engka nyamenna ketu de mopa ilolongengngi. Iya Nabitta nalolongenni nyamenna. Borona aja de namapeddi. Ettana tettong, de naseddingngi. Nasaba magi nyamenna sempajangnge nalolongenni. Akko talolongenni nyamenna sempajangnge, Pung, itu nikmatnya maksiat akan terasa hampa. Tasalaini tu. Akko makanja'ni nyamenna talolongenni nyamenna sempajatta. Ai, dena na makanja tu nongkrong-nongkrong bicarakan keburukan orang. Lenynye ero. Terasa hampa. Ini mi solat yang bisa mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Nasaba magi, kebanyakan wettutta ipake massempajang, manyameng, jama-jama saleh lennye. Makana taddampengi ka, iye ipakanjaki ladde sempajangnge. Kana rajul idza aslama ala ahdi Rasulillah, allimuhu shalah. Akko engka tau tama selleng di zaman Nabitta, langsung diajari sholat. Nasaba mage, sholat bisa menjaga keimanan seseorang. Sholat bisa membuat orang ini jadi baik, akhlakna makanja. Yang penting nattongeng-tongengi jamai. Makana taddampengi ka, degaga cappuna foto magguru sempajang. Namo hurani magguru saga kita, saga pendapatna ulamae, tapi praktekna iyena lo yattongeng-tongengi. Maka tomatoakku malebbiki, nennia sula-sula malebbiki engka hadere. Maka kesimpulanna, pikku carana to syukur atas nikmat Allah Ta'ala jadikan kita sebagai ahlul kiblah. Syukur laddeki nasaba maga insya Allah terjaga teppe'ta. Seandainya rekeng engka tersesat cedde, suatu saat engka wedding menggerakki. Nasaba mage, fabbere jama ki ki masigi e. Erona parelluna to mabbere jama, akko parellui fung, aja naseddimi masigi. Kemi masigi e, kero masigi lengnge de nelo. Sehingga aga, dalam perjalanan massempajang calalena dena nabbere jama. Padahal ko mabbere jama ki kue, mabbere jama ki ki masigi lengnge, tatamba mega tu to missekki. Sehingga matu ki ahera weddikki nasappa-sappa kasi. Sebab de'ni risseng fung, tega na idi ilolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, tega de'ni risseng. Ya. Maka mudah-mudahan bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.